Witamy w magazynie futbolowej Ligi Szóstek i zapraszamy do poświęcenia najbliższych chwil z Ligą B1. Wojtek, jakie padły wyniki i czy mamy jakieś zaskoczenie przede wszystkim po 6. tygodniu rozgrywek? Znaczy, trzeba powiedzieć, że faworyci raczej wygrywali. Amber, Asocjar, Rzymła, Siermięga. Amber pokonał 13, to pozorom nie był jakiś bardzo łatwy mecz, tylko różnicą 2 goli. Amber wygrał, Asocjar pewnie pokonał polską Miszkoniewą, a Rzymła Voz Desperados. Natomiast myślę, że zaskoczeniem jest bardzo wysokie zwycięstwo Delty Dębica nad Kalinexem. Widać, że Kalinex bez kroczka można się zastanawiać, ile takiej wartości, czy połowę, czy 80%, czy 90%, bo kroczka w tym meczu nie było i Kalinex praktycznie nie istniał. Oprócz tego pewne zwycięstwo Etanolu, no i można się zastanawiać, czy zwycięstwo AKS-u jest zaskoczeniem, no i czy zwycięstwo Skalmaru z Teglasem też nie jest małą niespodzianką, natomiast jeśli są to niespodzianki, to niezbyt duże, ale myślę, że raczej na przykład Teglas był za faworytem spotkania ze Skalmarem, no i raczej Exaler, tym bardziej po zwycięstwem Kalinexem można było stawiać w roli faworyta w meczu z Kabaretem. To kogo będziemy chwalić ostatecznie? No, pochwalimy w tym tygodniu Delty Dębica. Mimo osłabienia Kalinexu, to jednak zawsze to była solidna drużyna i wygrać ją tak wysoko, no to jest wydarzenie. No i myślę, że Skawlar, tak, za jednak te 3 punkty z Teglasem, to wydaje mi się, że jest to cenny wynik. Tym bardziej, że obie drużyny w dolnych rejonach tabeli, no i to jest bardzo cenne zwycięstwo dla Skawlaru. A wśród których drużyn przestaniesz mieć znajomych w najbliższym czasie? To rozczarowała trochę Bruta jednak. Spodziewałem się, że w meczu z Etanolem wyżej zawieszą poprzeczkę faworytowi. Nie byli oczywiście faworytem w starciu z Etanolem, ale w ostatnie mecze, ostatnie spotkania wygrane dawały nadzieję, że będzie to mecz bardziej wyrównany. Niestety tak się nie stało, no i Etanol wygrał bardzo łatwo. Chodźmy w takim razie na 6. tygodnia Ligi B1. Do zobaczenia za